Shana kitoko. Image na yo na monde entier balelango makasi. Junior TV na ngai bana kini basepeli makasi. Ba diaspora bana Congo bosunga Junior TV ekende liboso. Shana monene Junior TV Shana monene. Image na yo na monde entier balelango makasi. Junior TV na ngai bana Congo basepeli makasi bana kini. Chaîne oyo eza pona bino. Po nga moko da namoni ba image nango par-ci par-là. Donc nasepelaki fort bana Congo bana poto ba diaspora bosabone na chaîne na bino Junior TV mingi ya koloba eza te. Boyoki eza Junior TV. Bo s'abonner massivement, bo soutenir Junior TV, bo soutenir lisusu manager na biso Franck Ojivador Ile pona ba initiative. Junior TV. Mukalenga Misho Kaputa Kaputa tudi tukele mioyo. Ah, ngoma mingita pa moyo mukalenga journaliste. Twakumvua uh, bwani mashine eba avuma ya ku kuikala mayumba kajibwa moyenu mishipa basi kuosha webo opérateur économique wa mu tshimenga tshia Kananga mwandu udi mushindu kayi? Eya, lumu ludi muvua lumu lulelela. Bavua basi kuosha mashine anyi. Ne meme mene muine bavua basi kumuosha. Ba mene yoto taxi. Kwa bualu bua mamva akai makasese. Undi tshiena mumanyi. Tshimumanyi mene tshitosha tshinashi mutondo wa mamva oto. Mani, udi wamene mwanda, udi baye kukushiminyina bwani udi mu mashine ba manta ma mamva kwa kuikwele mu mai. Tshiena manyi mwanda wa dishimana. Yo mwanda wa dishima chicheza cha bena nana. Kambe na ba munna kulato ajini byanga tana ta bipita bolu. Bi aji ba mba kulato ni bintu bi bash ba buloba ni bi bontu ba buloba byose bi byanga lokaji. Même aputa ni so bokuzu kwa ministre wa transport balofa chimamba lo balofa. Ujumbi kila ubebele aputa tuteba mashine aji bakutu zele kusamville. Atuambwele mambo kwa Marson, même ni Marson lo ape na face de Betesco. Atuambwele mambo ba ba kutufijila ku bâtiment ni kwa assemblée. Wa ni bengu jumba sa shwa muktabu. Wa muntu muntu anatenda chibombi chemba. Wala bengu kwele milongo to, bengu jumba mlwataji, wa ba kwele milongo muji muji mukufu. Chitundi kana kaka nyonka. Kwesa bengu jumba shiamo kwasa ba kwele milongo mo kumangwa. Jibe ni jipita, mijibu jikene kweza province abe mbalu yesto. Mwenye wachi tumanto badi gane, muntu muntu angata saka, udi mu filmo kutenda ata saka wewe. Kuya baji mushinga, amani, meme tunes kuhusu musambula. Yari kuhusu musambula to, kuhusu musambula kanyi mga utozo mwe mto mugare. Mtunyeza, mugare chitumwe mugare to, mwenye mwenye bato deshe, jebo kwa mjumbe sasa ngate mili. Kali meme chitumwe mwe mto abito. Waru jeze jimi to amili. Mko chitumwe yesto. On est pas à 50 000. Même si on est à 50 000 francs. Même si on est à ou diamo 100 dollars. Alors ça va, comme ça. On a machine eba, kwa personne, kwa mulema. Ukema bilimba vaye. Na ukeba, na ukeba vaye, tu vas 40 000, na kumubikila. Ukamani est-ce que je sais le 40 ou 40 000, bon ça va, babo machine. Emene yo, bajibu balwa mo, baba lo mabambe ndio. Bajibu balwa, bafika machine kwa maso, ba kwa machine. Ba ba kwele mambo yo, baba ya bongo lwazo, mambo mu machine. Ujuru kubina, mu baba ya ba na mlo beno, 200 000, 200 000 lo lo muni. Emene to abi mo kushim. Mimi bana bo 40 000, comme ça que la même aono. Na ku yetol pe personne. Na ku peta ministre balfa. Ujuru tani malo activité onso. Utani malo ma machine a transport yonso. To yilne. Ya to tat loiba. Tu vas aller dans tout monde 40 000 tout monde tout monde va tout ça. Mais maman ka myoka shima. Kata to ba mshito mde 100 000 to. Na ko leke lai. Papa le foro ke boko bantu. Ba kumvana nabo usase na tumi. Kwanta bantu kushala bele ma ko ibya malo. Banji malo anyi mu butu chauffeur ni mino. Ma tele ma beba kula no. Mashia kuta malwele mamva bana le kusokoka. Mento ukaje lumo lwende wewe kanga telefone ya mwe. Imanyika mashinyi muaba mudinda mashinyi akutu patoka bualu minti ya gouvernement. Mashinyi mesu patoka tole muabu diba ne ku bâtiment ne ku assemblée nanku tuke ku to nyeme bu mudi chauffeur na yuendesha mashinyi apo ya chauffeur udi imanyika mashinyi wakuya mudinda mu ma 6 heures tumuka mino mashinyi kweba udi lukutukutu lukutukutu lwa mwino baba sikosi mashinyi to kabeni mokoshi mashinyi to abo budi bulumu Oboshi bwa chingani. Ne wale udi wangata mambo alikwele mu mara ne bakwatusha kutuma be to abo lu mama fi na kume ma odi no aba bandi nyangata na kumvo eh ngo ko bunche mai bolo na shwi nyangata moto che mo wela sikoshi to ifika ku kwe mashona face metisco ni bembe metisco mapia pa mwana maba lukutu kutu iyo mawelo bantu meme ni bolo bujimunyi wo tiba bo kosh bashie bo mutu dishi bo mutu amulish bo bo kai bo muskwezo meme to la ma talala mashinyanya kayena mukombolo mamva bali kwele mumaitu meme da bo mamva ya akuno mulishina mashini mantu Uvo mubambile bwani mashini ajantu mamva kweli mumayingani. Uli mubambile mashini bon bandi bro chauffeur wanyu mimana bo chauffeur ni mwana mwene moto taxi ni mwene mudi mwa personne jini me ni son yende. Mo kupesha yo ye jini be ni son ya mwene mudi mwa personne uju ngambile ni ba Charles Monofas mulu mwabeo uju ala jini jitunga moyo moyo jitunga moyo. Tunu ambile munyi tunu ambile kaputu ki tuantu mavu kwelu mai uyukupesha ne bena pam adi pama bintu ni miluko États-Unis milu kumputu ni makashe mato bitu bionso. Est-ce que mulumataji udi mo kwangata udi mo mulumataji mo kuita ba muntu asumbi ya mu province bwana bi ba kuku abanyine mantwani e miti bya jambulishe jaba ministre e jaba ya ben organisme yonso mutu bambulishe bika bile se mulumataji udi ipata bantu bonso apo muso. Yo jibu ja kumva ministre balofar lumwa luchakwenza bine chingani. Na kumubikila udi ungambili ni bintu mbya mulumataji vice gouverneur mo bomani assemblée mumanyi ministre yonso mimanyi batuma mujime mumanyi wewe kunyongisha to bintu mbya mulumataji bidi bipita bidi bipatu balu mbya mulumataji kakweli bwalu bwibi kakweli bwalu bwa fraud na sho menyi ya mungu bintu abi muji basalire mais chitu cha mulumataji il faut chipita mu normal bantu bachimanyi ni cha mulumataji so mwenye talala tuchiri kunzu tutubanda ministre mwele mwene malo ya justice na petu kuma media na ito bantu kubumvuisha balekela masheba ipambelo uje kati to bani mvuji ni longe mto. Ba mo moshela mashine mashine mtabuni mashine plus de 100 000 $. Mche mo kupenda mashine auto. Kwetu mishoka puta kaputa badi banambile bwani nene ba opérateur économique ki badi ba sene crise mu Kasai Central nanga dibanda ja mamva mushinga chene mumanyi musanga kumpala bakukwata mamva mu mashini ya mukalenge bido ya mwamba musanga mushale bavutoni kubilumbu bakumulekela mashini mibiji adi bakwata nawo mamva ngebe chene mumanya kwakulu kudi bamwene mwabo batanguli bamani ba opérateur économique mu Kasai Central ki baja à la base wa crise du tombele chingani. Eyo bakwata shabido ya mwamba mamva mundu mamva hobido ya mwamba anyi ma est-ce que service national ovumwele libali mamva yemeshi binunde ponyi mbibani est-ce que bido ya mwamba commerçant mika transporteur mwene mwa service national jula lo kwa bido ya mwamba mulumataji undi umuloje kwa bido ya mwamba bido ya mwamba chivubu baluwe machine mwene mwa service national mwikale numéro 2 numéro 2 wa service national bo Congo mujimu mo ba peut mambo mais mambo bu musumu mwa normal ava bene mudi bo bandeje yi bene deje yi ba manto ata mo ikwele milongo tushifu mijimu ya mulumataji to nwenu at least tuwe tunyeyeo no twanga shila mamvo tulokwanga to nanku ye wonga meni no sima uni ngambule mumutu ani yeni mo comme ça loi ye machine ba kuba shikuta machine ki ba shi munda lokwa bida mwambo kunku ikuji wakufika pinye kuji gérant bido ya mwamba okunégocier bani bamupeshe pick-up bakuyikile bakumwezela facture bakumupeshe pick-up ni chauffeur bido ya mwamba. Bakufika kuko bakwele mambo mashia bido ya mwamba. Bidoye mwambo kwa chauffeur bidoye mwambo kusumia ni saku umwa momo mo kwela machine. Bakuye ni machine bakuye ni machine to ni ko hotel kwa kamili mutatu. To yeni machine to ni ko hotel bwana repose mbikili bena mambo babo balikuwa ngata. Moji bena kana bangatanga bena tanga tanga wo pakwatula mwamba ni mamba vuyi kwele mumai et pourtant bidoye mwamba c'est bakola mu musoko. Bantu badi benze bwana musoko yemena umanyi mu mena bantu umanyi et puis bidoye mwamba ni majimu amane na wenza bidoye mwamba boshi boko ya makula mu crise mu ya bidoye mwamba mibwe ya nani yo commerçant mukwabo yo papa ni James Chikenda James. Mubweja mambo kwa mambo cha mubweja wetu mishoka kutu chelma meja dina webu opérateur économique akwibaka na Kasai Central. Ujole meji ni kimenja ji mu mitu ya ba opérateur économique bakopo wali mu busuku bakwila busuku ba défendre. Chena défendre muntu to. Ilone selo kwa kulu mungela ndio basi kwa kwanda kwa wali bujinu problème mwani kakwena muntu wa moyo mubi udi mua kuangata mambo ele mumayi a partir kabi ko kabayi ba batu benze bintu abi bantu banene batu bamanyi mu musoko wakatelemena bantu wa bumuji basasanga bumuji ba député national sanga mwela mavu mumayi oui tout seulement vous le mumayi udi mujadi oui même ni su mutu bantu kumana bene leke mwasaka jetoni kwa bukuluiza patokola mamenyi mukweza ne vitu kuluiza ni musumba mambo presque 44 tonnes ya mambo ejili lukuluiza bashaya mushira ndalo le mambo mambo yote so mbandu kuluiza bwendi ya bwebo jamba ni crise kena provoqué kujiba opérateur économique to. Kujiba politicien. Provoqué kujiba politicien. Ba politicien mais ba provoqué ba benini mabia bia scientifique chena kali hein? Crise uji mwende ba politicien. Kimba opérateur économique. Kimba politicien to. Kaleng mshoka kutoka kuta bwachi chukufikila ujulomba gouverneur John Kabeye Shikai Chinganyi walwani musangu shale donc kumva bamutela muchikwata ja machine ya mukalenga bido ya mwamba. Nyimase ni musango yo kabiji unu ba collaborer nenda ministre wa mu gouvernement John Kabeye. Chujulomba mukalenga John Kabeye Chinganyi. Bon pemenye nomba mukalenga John Kabeye gouverneur province uje population munanga bikol mubieze tubyende bwalu kachi ba gouverneur balo bajamba bambe bangata mu byakulya bya ba commerçant kadi kakoto gouverneur moi je bya kuja c'est-à-dire muntu jinjira ya population muntu uje mu vision of mwaji tuma ke ba chingani uji wosu wangata mambo bwana musoko ka wojijito wangata tula makuta ba kulombesha kaulu mambo abwel ba kupinga je parce que mbaro kesi ba gouverneur ubikile mambo aloto nani ngambila mbona gouverneur ayo ka tumuchenza na shomuke na kuto. Mais chidi chibi entourage wende ukaji umunyange usumunyange bakalema mushindukai entourage wende bumuji ba conseiller bumuji Charles Malfas que muntu uji munyanga réputation wa gouverneur mu province. Parce que bikala yeye ken mu mwanga tama pangajika akumbusha conseiller uto c'est-à-dire utu mu conseiller ulo nyeye. Nyeye bintu biki ba protection kutoka kuta chini nufili Charles Boniface Chinganyi Charles Boniface tutufile nende bwalu bwani muye kumala ba mason ujwele jini chitunga moyo nuku antunu ambile ni kaputu tusumavu kwelu mai. Greve nyeye osha mashaka ba twile mambo eluto nuku mambo Charles Boniface uju conseiller wa gouverneur. Bikandi jibenze bo mbo twanta ba machine yani. Kapa bale ba consulter ba conseiller ba gouverneur yani. C'est-à-dire gouvernement muntu on est tout mongenze je parce que pas de gouvernement mais pas il faut ben gouvernement bon hospital ba manya ba même ni moneni assemblée provinciale. Maman Benz. Oui, assemblée provinciale, le gouvernement provincial mbenze ko kunyele bitochi pa mubichi kadi meme bantu benga na mbamani yo na meme chitubole muntu to. Walu buntu bu conseil gouverneur kene mo kutuka ambali mamva ami bosha e machine ato. Ba china puisque muntu di mubwat c'est-à-dire kabene mulongo di mubwat bo buto walo bika mulongo di mubwat bolo bone bone kungezekele to. Walo bintu bya mulumata bi mwishu mwa bulopo ni bintu ba bulopo byonse bidi bya mulumata Jwamba ni gouverneur. Bantu badi pambidi pende ke badi bamulaba bitotshi. Yeye udi ne meji mimpe a kuenza mudimu. To udi ne meji mimpe bikole, kadi entourage wende udi umunyangila. Puisque 2023 dia 0 mètre. Kayi mutele attention to udi mua kuperdre 2023. Udi mua yeye kayi mutangile bimpe mu George to. Parce que même rapport. Ndi mu soutenir gouverneur kayi mwanji kalu gouverneur to. Ndi mubanga kokulu bwimpe bwa gouverneur kayi mwanji kalu gouverneur to. Nansha mudibu bambe nukadi usukumuluisha. Meme ndi commerçant. Udi musombe ni président de république mukana muntu kumpala udi commerçant udi président de république mu consulter bualu bua province wa Kasai Central parmi commerçant yonso muntu udi musombe même gouverneur président de république muntu ma ne conseiller wende muntu ma ni prophète wende yeye muntu ma ni mweno directeur général wa OVD muntu ma ni directeur général wa Kasai Central bayi kwende tuyi tutangila mbuya mu kote wakananga de batangila mbuya mu katoka batangila mbuya mu abattoir bakwata photo meme mwakula babankweza lubulelu jidu mu abattoir elo ungambile ndi walume kuli misha kwela mpala bu gouverneur ba muji bakensha Kasai Central wamane wedi mpala to soutenir ai John Kabei bon chivuni shwato Ni wela nus, ni wela numpala. Vraiment tshena mission kwa sportif to tshena politicien to kadi bintu bidi bapoliticien benza bibi tutu batake puisque kakwena bukalenge bu bua président de république to ka tudi benza presque 40 ans à 35 ans Kasai kai mwanji kunukile bukalenga to bali bamune grand Kasai pa tutu patu bukalenga bwenebu mwana yetu au ni mubi ni mwimpe twanjikula mubilamba lyetu mwalu munitemu tu vas perdre le président de la République ou le président. Kasai kayo unyampale kayo Kasai mukwata pouvoir. Amena shika mwezi chintu to mutu anumpala. To yeye si nene bonso ba témoin. Ni ba muli muji miji every je wenza. Yeye meme ni président de la République ka bonso kweza muto. Muli mwenda bonso pinyo jini na nene jibanzo jani mujumu. Ovuli kalage partout. Bon bonso bomile ni mukajuaka bila mukajuaka bila. Mais uyu ke banjelo kupanda. Lelo kupanda Angela. Donc, on était tout bout de mokusenir. Même en 2019, bakasumba mambo bakela mumai bakamudekanjia bwani bene kana bamukina meme kafutra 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 mambo vakoni vakon babene kana mkuja ini mubandisha bantu mishiku mwabeyo nyimubotushi bachamu nyimufutuma hospital yose miya mfuchila bantu nyimweza acte minene idi commerçant miko babana kai myenzo to mais nyenzo bwani kaba bokula mu pouvoir wa mwana yetu jino amelelo meme ni mwa kunywa kitenga Yesu même kitenga Yesu grand frère wa même kitenga Yesu premier conseiller wa président de la République uju ngabile kaputa makuta ina wa wa kwa alama il faut soutenir gouvernement central udi mu pouvoir nous kwenzi we umalimi un jour nous fait bwimba même tout ebe ni mwabuji makaleng kadi malu aja wenza na kufikisha kubwimba un jour katika chengeze malu wonswa chitwanji bona 50 francs wambul mataji to chitwanji bona na chitaji cha mbul mataji ni kafuta kaputa futi chitaji chito ye futi bitaji to ni mashia meme ba kwata futi bitaji même physiquement vice gouverneur mulwe mashine aye kuchimbulu ajiko aye kuchimbulu aye kufila bintu myenda mujipinga ndo katosha mpapa yaje ambele bado lipaje to bintu mya bintu bintu ya vice gouverneur minimum la lekela aye mashabe mashine apita ayo bilu gouverneur kapota mchibashi wamane ken ndo futi bitaji mwabe uto mashine mabita chana mashine barrière yamkabulene gouverneur ke mumbikile to ke ne mumulekele to uju mumbikile par téléphone kaputa mashine ba maputa péage kai mafuta mun udi cha rufuta péage udi ufuta mbiti mu lemina no fu bintu mya mun mataji cha kufuta péage ndi ufuta péage normalement mu bantu sofuta chere mu benga to udi mu musu kufuta mu péage mu tofu mbiti bi bintu ya vice gouverneur bon ni mambo bintu abi jibanza ki ba mfuta to ndi péage yeye mkwezo kwando ni péage apita chana umligene ndo mu mwabawai borobo kushika okosa téléphone na kosa téléphone ni le chitu mubikila ni nyeye katu bon dernièrement va mumbikila même mbe mwita papelwende Wetu mishoka kutoka kutoka. Puisque même chitu ndiko mutu to chitu ndiko mutu. Tujitumvo ni panga chika ba opérateur économique ni panga chipa ba politicien kapeni chipetanga to. Chitu jini chakukwata umia ndio nsimipitaka na nchani blonde chilikuwa kulo kweba mbakula ba bitochi. Même gouvernement provincial Mukulaba bitochi. Mundaba bitochi puisque wanyi meme nyama ni bavua kutula mambo kuyi kupana ku bualu buka be kutula mambo kupana to yeye mfumu wa bantu, mfumu wa bionso kwa mambo limo likushipa mambo ya mushini kudi muntu wabo kabidi wa mwasa muntu mwene mudimu muntu c'est-à-dire conseiller wa gouverneur ufiloro wa kushipa mashini ali gouvernement mwangata provincial ni lumwene lufu lwa chibi lwa chauffeur ni lumwene lune lwele mitano. Byonse bidi binyauka ni bwa lumu lweba cyo wambila bamwe ni mwabunchinga ni kumpala kutetu kushikisha. Bon, même kudi lumwene lwa lufa même si ni mfunde Charles Boniface bwana pinga je lumwene lwa bindi fikala bamani fikala je so lumbuluishi bwana okufika ushipula wene lumunyi sindiri mukana mwa kwakuluni ngakulwane gouverneur provincial imani bwana mwanto shenchi muchibopo. Udi ni mikanda ya inu benzelana. Ndi ni facture udi mwa bakala bamfuti. Ndi facture valable ni mulanso tol mubikanda kanda bakala bamfuti facture. Chene bitu ya fraude to même si tu fraudeur to même mikala fraudeur makuta même na lupe chituno kutamanga to wewe munu makutamanga bantu batu baje to bantu batu bambulishe muntu to wewe munu muntu ni makutamanga kene mujula pesha muntu ju muntu yemu makutabu yuko pesha 20 000 10 000 ukwelele malufu omulya da on va voir demain ukwelele malufu on va voir makele amuna kadi makutanzambia tuto tunawa badi balushike na shika Amuna kwambulisha na bamwe ni mwa ngamba ni makutanzambi katwashika to makutawashika na miyambi ni miyambi ju yumba kashi bantu yondole yonso kibaji mwana bende bafu bantu babende ba tuyindu tusuma mpango ya bantu baboy. Asikijila buni jini janyi mema saje mbuta chiminyi tutwakijila mukalenga mishoka kaputa kaputa ku kamera bakwatu kuji Naomi Bimpe mukalenga mishoka kaputa kaputa opérateur économique tujitkwele twasikijila. Mukalenga niketa twasile menyi profiter bakwamele bene kanani mamva abantu mbapa bachibijilu akaji pakufika aja afika lubimwelu ali mimi tutubanga itu ya umba jibiji mamva leka lukananga nimba pesha mamva mushimwe ni filme ka umuto ndeke luisoto nuko bene kananga kabanga chibito meme ndi wapo mwani caractère kan chitupo binu bantu to meme wetu ujungu kuli wani mwani mujungu kubangulushi kikali bantu bangumva bipi bwani ndi mumpa mwana tango kwelu mai to chilumbo achibatana pour gouvernement provincial de l'assemblée qui ben bolobo meme ndi commença bwana muntu mulbo kwanga kuluwe bwana ko mulmo ba jifi muntu mulbo ani ndini njini bunyawo bwanyi bayikwele mu bujibi jifi ne batola pour information njini bujibi mwasha matenga pa matanga 35 hectares mulumataji ujukuru katwa amiken 35 hectares to kapwa no commerçant wa mukana ngemu udi 35 hectares to wa mamva akaji deja akwashira patikali apo mwasha matenga mushinu ya yinga baji mpata bayi kuverifie baba mon mamva mimpa mamva kabiji batoke gouvernement provincial uju kuna mamva ken hectare buya kaputa to. Parce que jilani ma ni abo bo kupeta bo précision bali ni otole machine baya bakwe ku filmer ku mona majimi mijumu yonse jumwenzeja njemuji bikalo bikala bampinje banga panzu ba chef cha matenga to ni mikala chibaba cho soncha kutoka puta chene mukuni chikwa chiri mukuna mamvu mamvu bali komesa mi kwa bikuni mamvu muye kuna mamvu yiwa to ya kompala province ba wala banzele bushiki. Parce que jili mukalenga mishoka kutoka parce que jili mukalenga journaliste. Jeno TV shana kitoko image na yo na monde entier balelango makasi Jeno TV na ngai bana kini basepeli makasi ba diaspora bana Congo bosunga Jeno TV ekende liboso shana munene Jeno TV shana munene image na yo na monde entier balelango makasi Jeno TV na ngai bana Congo basepeli makasi bana kini chaîne oyo eza pona bino ponga moko da na moni ba image nango par-ci par-là donc na sepelaki fort bana Congo bana poto ba diaspora bosabone na chaîne na bino Jeno TV mingi ya koloba eza te. Boki eza Jeno TV bo s'abonner massivement bo soutenir Jeno TV bo soutenir lisusu manager na biso Franck Ojivadol il est pour na ba initiative Jeno TV.